Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Jadi di video kali ini beta bikin video prank text yang part ketiga. Yang belum nonton part 1 dan part 2, bisa cek di sini atau lihat di link deskripsi. Di sini beta akan prank pake lagu Biar Aku Yang Pergi dari Aldi Maldini. Ini beta prank beta pung tamang satu angkatan. Katong lia bagaimana dia pung reaksi. Komentar di bawah, konten-konten apa yang harus beta buat selanjutnya. Nanti beta iko kong pung mau. Oke? Bantu 1K, karena beta akan merubah beta pung penampilan sesuai kong pung request. Sesuai kong pung saran gunting beta pung kumis. Sampe 1K beta akan gunting beta kumis. Katong langsung masuk saja ke dalam videonya, karena kamong beta semangat berkarya. Oke, jadi sekarang katong su maso di WhatsApp. Jadi, tadi beta su chat dia sebelum-sebelumnya di atas. Jadi, dia ada online, guys. Katong basa-basi dolo. Lagi apa? Semoga dia balas cepat supaya katong pung prank ini berhasil. Iya, dia baru read dan dia mengetik, "Tiduran." Elah, masa tiduran? Orang kalo tiduran, itu masa bisa baku chat? Alah. Ya, katong kasi perhatian sadiki supaya, ya, pancing-pancing pembicaraan awal. Dia sudah read dan dia mengetik kan, balas cepat begini bagus. Sudah to, ih, biasa sa. Makan apa? Ya, dia sudah read. Begini kan bagus, katong semangat. Makan hati, astagfirullah. Makan hati. Jadi, peringatan par teman-teman, jang makan hati, cukup makan nasi. Kalo katong istri. Masa iya? Ya, dia sudah read. Iya. Katong maso di, maksudnya tadi malam apa? Dia tanya. Jadi begini, teman-teman, tadi malam tuh sebenarnya beta mau prank dia, prank text nih. Tapi karena dia bilang dia baterai su mo abis, jadi seng sempat beta prank. Jadi pagi ini beta mau prank dia pake lagu Biar Aku Yang Pergi. Ye. Dia penasaran, guys. Tadi malam tuh dia penasaran, ini sebenarnya apa? Maksudnya tadi malam apa? Oke, katong maso di lirik yang pertama. Tak kusangka. Ini beta su pilih lagu dari berbagai lagu yang beta rasa dia seng tau lagu itu. Jadi tadi malam itu beta mo prank dia, cuma karna dia bilang dia baterai mo abis, jadi seng sempat. Apa? Iya, apa? Dia penasaran apa? Jangan ngeprank. Ini yang bahaya ini. Belum apa-apa sudah bilang jangan ngeprank. Sudah, katong lanjut saja, jang pusing deng dia pung perkataan ini. Semua seperti ini. Pokoknya kali ini katong lanjut-lanjut lirik saja. Kalo dia bilang apa saja, jang pusing. Ini balom apa-apa lai dia su bilang katong jang ngeprank. Waduh, bahaya ini. Hi apa ini ya? Hi. Semua yang indah. Semoga dia seng tau lagu ini, guys. Ayolah, di-read. Ini balom apa-apa tadi dia su bilang jang ngeprank. Waduh, bahaya lai. Katong lanjut di lirik yang berikutnya saja. Berubah jadi sinar. Iya, dia baru read. Oh, berarti ketik dua-dua kali baru dia read. Apa yo, apa, apa yo, apa yo, ini prank yo. Kok begitu? Hai. Adih, adih, ulah saki, adih. Apa yo, ini prank yo, kok begitu? Lah begini jua mo akang pung lirik begini, beta mo biking bagemana? Oke, katong lanjut di lirik yang berikutnya. Tak habis pikir. Ya, semoga dia seng tau kalo beta ada prank, guys. Cobalah, dia sudah read dan dia mengetik, dia mengetik, dia mengetik. Ngeprank, aduh. Tunggu, jang tau dolo, kasiang ini. Baru mulai ini. Ah, lanjut saja, jang pusing. Lanjut lirik berikutnya. Kau tega seperti ini. Dan dia sudah read. Hiya, hai, hiya, hiya. Hui. Lanjut lagi. Meninggalkan aku. Mboh. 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 Apa yang mboh ini? Tanpa suatu kepastian. Biar sedih, supaya dia tau ini katong ada serius. Katong seng ngeprank. Seng, dia su baca beta kartu dua kali, dia tau beta ada mo ngeprank ini. Kalo begini kan bahayanya di beta, bagitu konten seng jadi. Katong menunggu ya, dia sudah lihat, dia sudah melihat, dan dia melihat. Iya. Iyo, apa yang iyo? He? Apa yang iyo? Ih, dia ini dia chat singkat, sakit. Katong lanjut. Ku hanya bisa berharap. Dia seng ketahuan bagitu. Iya, dia sudah read. Dia sudah read. Sama. Ih, dia berharap yang sama. Kau bahagia di sana. Ayolah, di-read lah. Begitu. Katong lanjut saja di lirik berikutnya. Dengan dia pilihanmu, walau dia sahabatku. Waduh, dia online, guys. Tapi nggak dibalas, guys. Kenapa, guys? Dia baru read. Waduh, dari tadi, dari tadi. Siapa? Barjo, waduh. Uhui. Ada nama baru yang keluar. Ini sebenarnya laki-laki ini masalah apa? Amin. Waduh, waduh, waduh. Iya sudah. Aduh, mami saki. Saki. Saki, saki. Biar aku yang tersakiti. Dia ikhlas kalo beta pi seng papa jua ini beta prank sa. Apa gila? Hai. Wow, wow. Biar aku yang berhenti. Dia bilang beta gila, seng, beta seng gila. Ini beta prank. Dia sudah read, guys. Sapi saja. Berhenti mengharapkanmu. Menangis, supaya dia tau katong serius. Dia sudah melihat dan dia mengetik dan obat abis. Ui, obat apa ini? Paracetamol kah? Oh Tuhan, kuatkan aku. Masa beta obat abis itu, beta ni saki apa sebenarnya? Ada ka prankster dong pung obat sandiri supaya hilangkan dong pung kepranksterannya dalam hidup? Jadi sudah melihat. Dia ini balasnya cuma singkat-singkat, ya. Menerima semua ini. Ego. Ini ego apa yang ego? Ego apa yang ego? Dia chat cuma tiga-tiga huruf dari tadi nih, beta pusing nih. Oke, lanjutlah. Jika dia memang untukku. Beta pung chat dari tadi cuma dibalas hmm, hom, hem, hmm, hmm. Seng papa lah. Seng papa lah, penting dia seng tau kalo beta ini prank. Ku harap kembalikan dia padaku. Waduh, dia sudah tidak online lagi, guys. Iya, dia liat, dia liat. Patah, ancor, selesai, beta hati retak. Hancur hatiku, hancur hatiku. Oke, jadi sekarang karena lirik sudah selesai, ya, itu mungkin tadi video prank text dari beta. Semoga komong terhibur. Beta rasa ganjel karna apa? Baru pertama sa dia su tau beta ada prank. Aduh. Coba laeng kali tu par beta pung apa, target-target dong jang tau dolo ka. Ini baru dua teks, baru dua lirik dia su tau kalo beta ada prank. Waduh. Tapi seng papa lah. Beta akan terus berusaha menghibur komong samua, beta akan cari video yang terbaik untuk menghibur komong samua. Bantu channel ini agar terus berkembang, jang lupa klik like, komen, share, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Silakan tinggalkan komentar di bawah konten apa yang harus beta bikin selanjutnya. Nanti beta akan iko kong pung request. Sampe 1000 subscriber, beta akan iko kong pung mau, yang kong suru cukur beta pung kumis ini. Ka apa lai itu yang beta seng, kumis ini beta seng parna cukur, beta cukur baru dua kali selama beta hidup ini. Itu jua karna terpaksa samua. Mungkin yang ketiga kali, sampe 1000 subscriber, beta akan potong. Seng papa jua karna komong. Karna komong beta terus semangat berkarya. Salam saudara. Katong basudara.